Aruba ya caba a conoce un parke di molina funcionando na Vader Piet, cu ta produci entre 17 pa 25 megawatt di demanda total di 100 megawatt di Aruba. Awor kier desaroya un di dos parke di molina na Urirama. E asunto aki no a resulta di ta uno asina facil y awor ta canando e debido procesonan. E plan pa un di dos parke di molina na Urirama ta canando. Esaki tin su proceso cu tin cu tuma lugar pa asina por yega na realisacion di e proyecto. Tin un proceso hopi formal cu tin cana na momento cu un instalacion di grandura aki wordo poni, mester pidi un hindervergunning y e hindervergunning a wordo solicita door di e compania cu kier instala e molina aki na Urirama y e proceso ey ta canando. El a bay e departamento huridico, el a bay e departamento di salubridad y ora cu tur di nan termina cu nan investigacion, nan ta recoge tambe e opinion di ciudadanonan cu a inscribi ariba e aviso cu a sali y ora ey nan ta bin cu un decision final. Si e decision resulta di uno positivo, e ora e compania lo haya e hindervergunning y lo ta mas cerca pa cuminsa realisa e proyecto. Aunke cu si ainda tin personanan cu tin obhecion pa cu esaki, nan lo por sigui cana un otro caminda. Nan cana e caminda di entrega protesta den proceso di hinder, pero nan por entrega protesta tambe dilanti di corte y esey lo bira un caso di corte si bay asina leu. Naturalmente ta aconsehabel pa tanto WEB como esnan di Vader Piet cu ta trahando e proyecto aki, keda den contacto cu e ciudadanonan, wak si por kita temor, pasobra si nos por kita e temornan ey, nos por evita un tardansa toch grandi riba un proyecto cu ta hopi hopi importante pa Aruba. E prome mandatario ta bisa cu nan ta convenci cu e molinanan no tin ningun efecto negativo riba salud di hende. Y awor cu nan a adapta e plan di proyecto debi na inkietudnan cu a surgi, e proyecto lo ta mucho mas realisabel. Awor kita 2 y el a bira 8 y el a hala hopi mas pariba, sorry, pabou, cu el a bira casi cu no ta wak mas bisa di un forma cu e ta haci ningun efecto ariba e ambiente na kapel, ta tene tur serenidad di kapel y ta duna tur respet na ambiente nan, paso ta hopi leu, di manera si bo para na bestuurskantoor, e prome cu lo bo wak ta casi na Talk of the Town. Asina leu e prome molina lo ta cu bo ta wak for di area di kapel, cu nos kier cu esey tambe ta un inquietud cu wordo kita. Ta spera cu awor cu ta asina leu por yega na un acuerdo cu un y tur por ta contento cune, pa asina cuminsa cu e proyecto cual lo mester ta cla na 2015. Nos ta haciendo apelacion tambe ariba e desaroyador pa drenta den contacto cu e ciudadanonan pa mira ki inkietudnan por tin ainda pa dia cu e decision wordo tuma y nan ta favorabel pa cuminsa construccion, pa nos no haya mas tardansa. Si nos por cuminsa construi e aña aki sin ningun tardansa di casonan di corte, den un aña di tempo e molina aki ta para y ora ey nos ta papiando cu na inicio di 2015 nos por tin caba casi 40% di energia alternativa na Aruba, basa riba molinanan di biento. E cifranan aki lo ta un di mas halto den henter mundo. No tin ningun otro pais cu 40% di nan energia ta basa riba molinanan di biento. Pa Noticia Awenochi, Aishel Simon. Ehecucion di e parke aki lo yuda Aruba ta menos dependiente di prijs di petroleo riba mercado internacional, manera nos a bin ta informa. Den futuro esaki lo tin efecto na riba prijs di coriente y awa na Aruba, cu segun e prome mandatario lo conoce reduccion danki na e parkenan aki cu ta hiba Aruba na un pais mas sostenibel.